ia le atua lenei afiafi tai foi le atua lana fa'amalologa le o le fo'i ma le malosi ia fai foi ona tatou fesila fa'ailuga o galugalu o pe au le ea ia e tusai ma le auaunaga le Global Kingdom TV channel ia na porke o le la o ai le tupu ala utai i tatou se tatalo ia ona tatou fai me fa'asolo ai lea e tusa ma le tatou porkalame e tu maulava ia te oe le pai malu ma le fa'ane'etaga ona o lou alofa ma lou vaga lelei sa i lima ta'itaʻina mai ai i matou mo mali atu le malamalama sa pepena foi na feagai lau fanau le atua i fe'au ma galuega na ia matou fanau fo'i a o'aoga matou matua fo'i sa nonofo i malua fale ia e fa'afetai le atua ua ufitia fo'i lenei tulaga to ia i le pomisa ia o ata manino a ia ma fa'ailoga lelei ma le matagofia o lo'o soifua oe lo matou atua e o maafe atu lenei afiafi ona o le matou polokalame gaga pai ae e faifua galuega pe aunoa ma lau fesoasoani ma te vala'au lau fa'au'uga iā te imā'ua sile ai le fa'au'uga le fa'alogologo a lau fanau avea lava lau upu o se toe fa'amanatu o se toe fafago e timata i pea lo matou pega auā lo matou ola fa'atalitali mo oe ma lou mālō keriso ua latalata mai a o matou olaga fo'i fa'aogāina ma le auaunaga iā te oe ma lou mālō vala'au fa'amuia mai oe le atua i matou polokalame fa'amuia i lu'u atunu tumau a iā te oe le vi'iga ona o Iesu amene amene ia lo alo se fa'a tuli mai le paia ma le manu o tatou au fa'afoga le afi ia fa'amole ai ia vi'iga le atua natu lenei afiafi ia o le apeaga lo'u leo ai mafoga taumolemoli suga i le taʻitaʻi nei ia ona le fatoa ia e mate fa'afila i toe suafa ia ma le suafa mamalu o tatou lipo o Iesu Keriso amen manatu fo'i lea ua mae ana soliata le malama ina ua taufono le lama le tapuitea na ua le vaea i le fotoifisaga o le tauafiafi na ua e manuia fo'i faiva ma lavasiga e se'ese safegai ma tatou amen tagata malanga i le ma le malama le la mate fa'afila upu ai lenei afiafi malulu lale ia malulu lava le afiafi fa'afila i atu ai i le suafa malo o le tatou tupu silisili o Iesu afa na fai ona ato'ato ai mea uma ia ma fa'amafanafana ia e teita'ua ni fa'amoanoaga ma ni mea o lo tupu i soifua ma le ola ia tau lava lo le suafa tatou te mafanafana ai ia mamapu i ai ona ao fa'afila i piaso se tafa o maua ama ia i nei pokalama ia ua maau'auna atu ai fo'i lenei afiafi lenei asomafua ia o le la'o ai o le tupu e manatu o le lagona fo'i lē i le nei au'aunaga ina ia mawhai o ne tātou maua lea wanoa tātou te sauwhanga atua i le wanoa tāua lea ina ia tātou maua so tātou i le samaanga lea ulale o le aunga nā ma le manula tila nā o whina ngalo i Iesu lana tusi pa ia ina ia moi o se ingoa e whae ingoa ai au nanga ese ia o lo momoli mai se fe au tāua mo i tātou ma te whawhino i tuai la i le nei whiapi ia le lao ai le tupu i Wellington nei sunga le taitai Malon Street taitai e nei e por kalama o le ma au na tuai a o e ia whaalo longo lava i le whawhengainga ia tai ia apostolo ia ma te whai mea whaalo longo atu lava whawhengai whaatalo patu ia u sunga i nei fiapi ia e mai se por whaafonga anga sa moi so se tafa o e maua mai ai nei au nanga i whaatalo fatu ia te oi i le suafa o le tātou li o Iesu Keriso ka le whangali ni foi ia so se au nanga ia platform ese ia o whaapeona au na ala i le tala le lei mai malo le atua ia whaafiro i atu tu uma le suafa o Iesu ka le sia foi ia ma whawhengainga o puna no au nai ngā renga le atua ni foi tu i Wellington ia ngā lor tapu ai mai ngā lor te talo ilo ia tu nei matua malolo manu malo i ngā renga le atua ia ui lawa i tau o malolo ai le o malolo
fai pele fai o le tatalo ia ma le au nanga support lava le ia le ngā le atua ia ele o malolo la ia whaafia ngā malolo manu ai upule ula le whaapea manu malolo ele o malolo o ngā lue pea o ia whaafeiro ia tu maua le nia piapi ia te utu uma le suafo Yesu te risoete nei mauo se fo yo paanga le nei o nanga ia a pe lava o fifia e mo chile mai ia mate whaafeiro ia tu ma te nei por foi ia o nei mo nei ia vano e whaafeiro ia tu nei so mafua o mo so wa vano ia ava ela u puti mai lungo la o ai ia po sautina po se mi o sauni e tali ele o suale piapi nei ia mai sila mai whaafonga le mai ia no wale me ai fa le nganga me po mo ia ma fa fe lo ai den fa talo pat o na le tua sia ia mai se foi ia la tu malaba ia o lo fa pe ona ma tu au fatasi le o nanga ia bi ia le tua fa fe lo sei fua ia le fua alo tala fia le taia o le fia ia o i lava e o masane le tunu ia o i lava le matui ma ngao le ma tala e fala vea au la sai le ala to bria i tai ana le se no le tua ia e le no fa tato fe lau fi la fai ia mal malu le mo si de sila mai ia malo se fo mia la le tai au o le ia fi ia le tua alo foi so fua ma lange mai so wa so alo ia ja fe lo fi fo ne fi praise the Lord ia e fai fo ja u au na limo vale la ai el tupu ia le ri ia mi ele to le o fai si malu le fiafi ne tone malu ia ai fa tai lava ile tu ile na fa malu longa ia tel tono fo i fa penal nai tu ia fa fo mai sa mo vi ile le amen amen o le tātou tu se fai tau e tu sa mali tātou au nanga la ai ele tu. Ia le wa tātou le ta upu e lua no fwa i ngā tupu e lua sifuru ma le iwa. Ia ala u fai tau ina atu nai fai upu ia mua fai upu eo fai upu suma. Ia ai fia whao ngā ina le ma tā upu atoa. No furu iwa e lua furu ma le lima o tau sanga o eskia. Mina ua fai o ia matupu. Ua fai o ia matupu i Jerusalem i tausanga i lua fulu ma le iwa. Wa amile ingoa o lona tina o le afine o Sakaria. Sa faia e ia le ami o tonu i lumo Iova. E tusa ma na mea na faia. E tusa ma mea uma na faia e tamita lona tama. O le tausanga mua na no fua inga i le masina mua. Wa te tala ina e ia o whaitito o le whale o Iova ma na toe teu te wai. Wa au maia fo ia o le au whaita ulanga sa le bi. Ma o poto ina i la tau le malai sasahe. Na ia whape atu fo ia te i la tau. O tau o sa le bi. Pa longo mai ia i a tia. Ina whapa ia ina whapa ia o tau e o tau. Ma ia o tau whapa ia ina le whale o Iova le atua. O tau tama. Ma ia ave se ina mea leanga ai le manu. Awa uanga salau tātou tama. Ma ua whaia mi o leanga i lumo Iova lo tātou atua. Ma lātou tua fo i o ia. Ma ua liliu ese o lātou mata i a fionga Iova. A ua liliu mai ai o lātou tua. O lātou tāpua i fo i whaititoa. O le whapaulonga. Ma lātou tineia la mepa. Ma ua lātou le whamuina mea manongi. Wa lātou le whaia fo i taulanga mū. I le mea paia i le atua o Israel. O mai ei le toa sao Iova ia Yuta mai Jerusalema. Ua tuina te atu valeina. Ma ia whai ma mea i ofo ai. Ma ia wisa ai. E pei baba ai ai au tō mata. Ma au ta foi. Ua whasia o tātou tamai le pelu. O tātou atali foi.
o tātou a whine, mā tātou a wā, ua a vea whaatanga tautaua, ona o le nei mea. O le nei, o iai I lo loto, e osi li whengainga mai Iova le atua o Israelu. Ina ia mabai ese ia te tātou le toa sa tele. O le nei, o ua tali ie, a ua tau te whaatamala, a ua filfilia tau e Iova, tau te tutui o na luma, e au auna ia te ia, ma ia avea o tau, ma au ia te ma wha mu ai mea manong ia wha ia mutua ma le. Oi tawina o le na fionga ia tau maupea ia tale ni inga. O le au nango ia King TV channel na por kalame o le lao ai al tu. E tu ti ele o se tupu fa le lanu lani. E ia fo I tupu ma la tau lao ai. Amen. Au lao ai al tupu e tu e na lo wa manoa mo le tu wa manoa. Au le tupu le anda le lana lao ai le tu te fa soa ye. O le tupu le langi ma le lanu langi. O le tupu na avatu so ifua ma la. Wa fai ai o na tātou maua le nei a fiafi. O ana por kalame ma na fuafuanga ia ma na taimi I whapa. E lima tai na ai le tangata soifua. I ai le taimi tātou te whailoa I ai ma le tupu lea. Amen. Ai ma naia leo o mai o le taimi tātou te whailoa I ai ma le tupu lea. A pena oe tā pena I maua. Tātou te whailoa I le lei maia. E wha unu whale I lona malo po le ola e wha mamau. Aua ne I tulia I tā ua. Amen. Ona I lei loa tā ua pe a tā watu. Ona tā tele I taliaina o ia e whai mo tā li mo tātou whaola. Ai manaia le tātou pāma ai I le tātou ma tā upu fo I nei a fiara. Ia tā pena I fo so fina ngano. Na pena ai lo loto, amen. E leo se tapo inga, e leo se mau fa le loto. E ai o le tuspa ia le tātou te tala noa I ai. O le mea ngā nuenga, ina ia ta oso oe, ta oso I maua, ina ia o leo te fōlau. Amen. Ia sā e pe o na iai mātou foisa, a ia malu lo sā, malu le tātou sā. Yala le so ni mai o le tupu yana whaamanianga. E lasi yana whaamanianga. Ai mawhailana mai whaamanianga I le tangata, I le atali po le a whene na te iloa le leo. E mwha mai e iloa le leo ma leo. E iloa fo I e whaalongo fo I le mamua ilo leo. O te iloa fo I o la tu. Amen. Na ia le tātou le nei po kalame ua wha tā waina e po wha o puina foi ia o le lao ai le tu. I su e la I eiso wawanoa su o mawanoa. Ai tali tonu wa maua mawanoa langa o le ua umana mātalia le tupu le whai mo mali I mo mawhaola. Le la whai mai eile I ane mua mua whai pasuma lua. Ona te ua leo I la tau o lana whanau. Amen. Ele tata stama tito lusa walia to vai lua le tato lao. Ai le ai se longa tama tito le tato ai nga watu sil lala ngele fai. So ai nga I fa pena u mala le lan. Amen. Tato tele ta fau dia na tato watu le fa pe o le tu e lofa. Ia emonia lofa le tua. Alanga yel si o lona lofa. Ba ba ye yelo na to sa. Amen. A le lao ai lea. O le whaingo fie I o le awala e te sa whai ai lungo le lao ai. Amen. Pa wao lo te o ia e whai mo tātou li mo tātou la. Pusilo mo te iana. Amen. So se taimi a tātou te o atu ai. Taimi fo ane so se taimi a te whai a te ia. Ina lau te tano. Tali mai fo I a te oe maa.
ai au fo le te me tu ua ele nei la lange pe fa mai ta vita le ala la langi e tu le le ai e no ai lo suatu ya malo mali watu e le baba ai o lo wa tali ile o lo wa fine le o le tamu titi le ana ia faia lo fina ngalo i la e fia e so e sa ili mai ia tau ina ia mautula no foi no ile la ai so amen ia e pei ona ia la le tato fa so le ia fia ne la tato mai le mtau ko lu skul mariva no foi ingatu e matau tia le tupu da upo e luas furma le mai o le tupu e ngoia asa o lona talila le tula i mai le mata upo e luas furma liba o soli tula fono ia esel ino ia i yoba na faia e asa ele ngate na avia la ia whanau ma whaui le o tapua inga ia i tupua o tupua whapau mata iai o le ata tonu a le alfili ma le tia apolo o le tua inga tapua inga lea e masani iai le tia apolo ma le fili o le whaui o whanau i afi whaamalingi le toto e osi taulanga ai i le fili ai le ai a sesi na mawhai o na whaamalingi lo na toto e pa ia e mama na o le tupu le ana o ai le tatu no ai ni fia ia peisa fa popo so alo ai la tatu atu le tatu tus fetal tatu o vai na le na sa no ula le e no ma le fa fongal malo le tu le la o ai le le la o ai le tu o le la o ai le la ula wi ni ai eia tu la fo le me wale tatu ma tu wa le tatu che no ma sa fo le fo le la tu che no le tu so ma le na talo le tu e o mai ia e o mai e tali le o le invitation na ia e pe ina te ena tangata popoto tangata mau o tangata mau lona te ena ngana ai la tu tala inga malutu le fi roto e tala i pu ye mama i mai video mai fatu mule to so mama invitation e o lai e o mai fua e o mai fua e tau mama fa tau ina la ai le o tape na ina tu le tatu fa se tatu o tu pulea e sili lo na lo fa mo tatu awa o le o tape na sta ni e ina la ai le te suia le tulanga o le la ai le mo tatu ina i fa tu mo ina le la ai tu mo ina le la ai le o lo fina ngalo foi na mo tatu o ya lo fa ya te mo o fa o dina mo o ya te ina i o tatu sa nga ia ina i fa tu mo le la ai le wa ele fai morato e le si ile la langi ni ya fai la pena sa mula ia te u fale atu e ai ma le langi le matua e pa ia tamata e pa ia o e pa ia i mato ina ia fa pronta tu sa fa ngatu tu no fu ia la ai ina ia fa pronta tatu mola no mane ia male ia no ia fronta tu mo tu ile la ai tu tatu te no fa tu se tato oi lea tato fi ona ole la ai fai fo mo tato ya ala u so no la amen astai mo fa sovi ieleli ole tato tu si fa jaule po tato ma jau pule le lua le no fa inga tona jau po lu fui e lua e o lu ia o lo tala noa fa mai fo i wa le wa amata ile no fo inga le tanga tale o esia e tala noa mai fo ile mata o po to se fu e te maua fo mai ile mata o po to su mata ai pe o ile mata o po lu mai o fla i mai ile tupu lea o esia o le mata o pu nei o fa ali ia ai tatou ni whaamutala tala sol tala solo pito o le toe whaale o le malu o le whale o le la e mata e skia o lona ta mao a pe o na o ta ua sa whaia si whainga ta nei fo tupua o le toe inga
Amen. Pamaina aveina o mea nai le fale nga ave le tupu lea mea uma nai le fale o Iova, ma fale o tupu. Ma fale o li, ma batu i o le tupu o asuia. Amen. A o le tupu o eskia na ia toi whaatulanga ina uma mea uma. Ma fale leia le fale o Iova. Le la tātou baba i atu i le tula i mai le tupu le nei o eskia. Ma mai tala atu spa i o le 25 tausanga o eskia. Ia po le soifua po le matua o eskia. Ia ai tō fia lo o ia e whai matupu. O Utah ina ua maliu lon tamao. Amen. O le tupu. Ia, 25. E ia le tupu o mawai ngā le fitu tausanga ai. Ai tō fia e lona ako. Ia po lona anti. E leo se uso le tua fine o lon tamā na whaala fia. Ia le tama lea. Ia o ia yoko nia e. Le tauranga le sa whaala fia le tama lea. A tupu na le 25 o le tausanga. Ai tō fia lo e whai matupu o Utah. Ia po le tupu o Jerusalem. O le lona sfulu tolu le o tupu i le nofo inga saita. Amen. O lona tina ia e suafa ia avi. O le afini o Sakaria. A o lona falitua la. Ia e suafa ia F7. E pamaila na le 25 tausanga o le nofo inga a Esekia. Ia ai tumalolo mataulia o le tupu le nei e ese le malai a fo o tala anga o le tupu le. Amen. Ai o le atatou le o tele iai walanga o le whaasolo atu ia matau ia matala tala mai ai ia le tūlanga o le tupu le a le o tatou le amatanga o lana nofo inga. Amen. Le la tatou te mai tau ia o le lufu limo tausanga o le tupu, ia e tō fia. Ai whamaina o le lufu iwa tausanga o lana nofo inga. Ai tango la whaitau. E a male 5 lona soifua. Amen. E lai titi tele le tupu. Hallelujah. Ia ai fo vala au mai ai le tua ia ante. Ale mana ia i o le vala au mai. Alai loa eskia i lumo Iova. Amen. Al tūlanga le o lai loa le leia e maungalan no foa o skia i o le lao ai le tupu. Ma fo i lai si la fia i o. Na tali mai ai lana i lona mana onga. Amen. O le winga o le ingoa po le suafa o eskia e malosia le tua. O le tua malosi. Na ia whaia le amia tonu i luma o Iova whatei o lona tamā o tāmita. E le pei o lona tamā le whatoa umatua. Ai pei o tāmita. Amen. Lango tāmita sa ia whaia le amia o luma o Iova. Amen. Na whale tonu ana i loa foi whato ese. Le whai mai ai Iova o tāmita o ki atu tusa malotu. Wau maua le atari o Yese o tama o tāmita. E tusa. Ai le tutele mo le kumarisi. Ina ngalo yo. Hallelujah. Mamai le tala. Mai si te mau ai nga fo yo eskia. Tau whaatu sa te Solomona le anga o le tupu o Solomona. E matau tia le tamau ai nga sa ia. Mamai la. E tau so la iei eskia i lona fo i tamau ai nga. Ala tātou mama ai whai mai. I le tanga mua o lana nofo inga. Nona wingo sulima ta soifua. O le tausanga mua la lana nofo inga. I le masina mua o le tausanga. Mamai na wha malusia le tupo e skia i lona wha moe. Ia toe wha le leia ai le whale o Iova. Le taua po le mafuanga wa amai ai le ulua i masina o le tausanga. E masani le
Israel ia na talena o na pa e iai foi la o wina maioba e faia ile ua maseu sa le ngole ua masina o le tausanga i talena le ua masani e Israel o le masina le o atipa ia o le siona inoa ia o nisani ina o toe foi le tafeanga e ia lātou la fono ale foi lātou te mata tie e ia mo meo o ata po whanga o lo tau mai iai a te tātou le winga o lua masina malana por kalameina e le atua ma whaatūlanga ina mātou kuai le mea e tusa malona whina ngalo a tātou ua tua so halo ele i le masina o apipa e ta ua o le masina o le filifilinga o le tamai mapoi isa whasoa so halo e whapopo le tātou a whasoa i la wai al tupu i mea fiafi Yelari malo mo le tamuni makata mai pelo na sa sawa chele no vai nga mali telefono io le ta foto ana po la ta no ba ai vai na ta o fa fon fo ya le umo ma ne io fa so ma pi sisi no fo inga ma tu ai no le ta o tele mo tatu fu no te minita tatu pe mata ai tatu pe vai o lea tupu ma lea tupu ilo na lelei ma lea tupu ilo na whaare tonu o mafo i mo tato o le matua o ngā mo tato o e whaatua tua ma au na i tua ia ma tato te tonu tato te whaamoe atu i le nami ma leo lai whaatua ma o le tele leo lea o ngā tusipa i mo i tato ina ia o mo i se mea ma ia na au na ma tupu nei ma perfecta ina ia o tato i mea lelei mo le malo le tua ia la fola pena sa e pe ole mana ia nga ole ingoa tamalo ia toi mana fo wale ma to wat ia e pe fo ole ai e so solo mai lava le no fo inga tu ia mai le mamalu ta vita ma no o ma tamo ai ole fa o na fa na wana fa na pe le fa na lo se le ia le ole tu ma ana fa ma ia ma ile tamata le ta vita amen pe vola lo tava va ia tu la mai piona yen ia wale ta ke va atua i utala wa pe nei vai ngana te le lua e wa ia mata ku atual ni ole te wino le maru ia ma le toi fa le ia ta malo fata fa te ulang na toi fa le ia to pe vola te so e foi te i le tu silia tu si palang i foi i NIV ole purify purify the temple. Yeah, or King James let's restore. Your New Living Translation. I winga or manga minga o tulanga tangata eskia. Ya ai tasialo na winga me o le teu ina ma mai no le mar no mea fa de ton. E pe fo lo na fa pe o le fina ngal no le tu e mo tato. amen Ina ia teu ma ave ese me fa de ton. Wani me o te tono maru le tatou man tau tala ia tatou maru le tua e fio ina nganga pa ia a whale a tolu maru nga po ina tatou ele ona le maru na langa mana ia imta upu ina i tatou mo ia ese na translation mo na whale liunga mana talama ia ai tasi alo na whale nganga o ia uma i le fio ngane tua mo na tatala i mai ngai ia o le tatou papa ai o le lei lo tatou sio manga i tonu ia tatou sa ni o tatou maru o ni maru le lei a faina le ai tem le wa esi e me le lei na fail tu le eski lo tu le mai a wa na fonu ma le anga lo na tua ia e o foi le sio na china o le pa ia tu sio na china wa le le ngolo ma tu sa awe e pe o le winga lo ma mai mana tu le lo tu le mai tonu e sa mai tonu o le ai ngol au stanga pe o le mana ai
le saua muli ai tulanga vai ko iai le o ni tulanga foi le matua ya kisana tama ma ita ma fai iai e fotua pe iai tulanga nga do ma o fa longo la mus ele tanga ia siana tama ia le te fa o wi mo ato to pe ona me le tu no fo inga solmona ya la mai hatabi ia la uso sa no la e ene le io ia na fai mai paulo o tanto tino ya ia o le malu le o le tu a fai tanto ti fa le ngai ina le malu ia fa le ngai ina foi la tanto le tu ia a foi tanga ia na fai tino nga va mai paulo o le malu le fio ia nga pa ia amen a saula le nga pa ia wa ta so ta fai o ta tu tino ia ele fia fiola le pa ia ino le na o le matua ino na ko isi tu ino ya va fer man ya ma va tu sa mo le fa ko ma ali ton nai ben le o ta tu malu fa mai e pe o le nganga le sa ya eskia o le ua mata atu eskia le no fo inga lon tama ele le no fo inga lon tama wale muli ya yoba le atua o Israel ai wa muli ile atua o Asuria amen ma fu anga fo ile alu fai o me o singa taulanga lungo me mauluma pa mu ai me manongi lalo o la au lau lola ia toyosi taulanga ia ile ia fanau ele se ele o se tulanga le o le mele sigi o na ino ia langa o le tala noana a Yehova ia Mose ma Yosua o le la to watu ne ile ai le la ko kanana ia fo ia e tapua ile to atele o no ia tua fa pau o le lato tapua inga la le o le faaui o fa le afi ia to e fa nga le toto se tu low o fa no ia e tapua iai I o lato tua fa pau le la wo ia ma e a o le tupu asa o le la mata le tamaititi amen o le malaia ia tala foi lea fai te I tatou mea tatou te whaia leanga o le iai e muri mai ia I tatou na mai sea tatou te mā tatou tina I launga ngana I tutonu o le ainga o a tatou wa mionga o tatou winga leanga o le mata maia te whanau amen o le matamatanga la Esekia na o inga mai ai Esekia ni mea whaale tonu o lon tamale sa vai amen whaftai ia Esekia sa te le se awa onga ka fo lawa luas fu lima tausanga o lona soifua wa te tau la tonu lana whai unga whai o lana whai unga whai mua na o le whaale leia o le malu langa ia langa o le malu e fio mai ai Jehova e mafuta le noo ma le atua I le malu e a fio mai Jehova o le tapua inga fo'i ma le whainga taulanga e wha moe a I le malu lea amen wa fo'i o le osi ngā taulanga e wha mangaloina ai le tupu wha mangaloina ai le noo ai a whai e lea fio mai la Jehova le malu ta lofa la e o la ia e mele na o ia ilon tama hallelujah ale la wa o ina le mafau o Esekia fai lo na fai na wa I fai le mea mua na fai e fai mai ai le tala ma tai o foi lele tu sia ma e ono fai po torsu ma to yo to sa ili yo to mo sa ili le ma le tua malana mi o tonu
ona fa'aopopoina lea ia te i tātou o mea uma tātou te mana nawa. O lana urua i ngā nuenga lea whai. Sa vava ia tau ona whaaleleia le manu. Teu le manu. Lea ngā lea ua whaale tonu. Amen. Ale mānaia ia o le taimile a mata i ngā nuenga. O le urua i masina o le tausanga. Amen. I le whātaununga Iova ia Mose. Mose, a tā le aso se furu a pipa. Iau tau fili mai le manu. Mai le lafu manu. O le māmoe e tasi le tausanga. O le māmoe poa. O le māmoe le lei. Ma le mamā. Ma le mātangofi. A le fili o le tasi, o le tausanga, o le wai tausanga o lana nofo inga. Amen. A o le filinga, lea o le fai mai ai, ia le fai upu le te vava i fai bosuma le tasi. O le nei, o watali ie aua tau te whaata mala. Aua ua filia o tau e Iova. Tau te tutu i ona luma e au auna ia te ia. Ma ia ave o tau, avea o tau ma au auna ia te ia. Ma wha mu ai mea pono. O le fililinga o le mamoe a rona o ye Mose ma Israel. O le mamoe tasi lona tausanga. O le mamoe poa. Vai le tala noa ne mia lo watali ie. Amen. Aua tau te whaata mala. Aua ua filifilia o tau e Iova. Amen. O le masina o le filifilinga o le tamai mamoe. Amen. O le masina fo i le ila se fulo a pipa. I le whengai ngatuai, ina ua tau nuu oi au mai mau o au mai o Ioritana. Amen. Mai le tala tuspa ia o le aso se fulu o api, o le aso se fulu o le luai masina o le tausanga. Na, pili ai e Iova le tai fou o lona suafa o Iosua. Pili ai le tupulanga fou. Ma le tupulanga lona lua, ma le tupulanga lona, tupulanga fou, lena whana nau le bao, la tau te uru fale i tito mo kanana. Amen. Na fili ai fo i whaita ulanga, e toa se furu lua, mai tunga e furu ma le lua, la tau te amoina, lea, to e fili ai fo i maa, mai e to e ina nei, Amen. So ina nei na o e fili ma a ese ai foi tauranga na la oina le atola au matutu i tono o le bai o le tana. O le masina o filifilinga. Amen. O whape i mai lau filifilinga le nei baita. Hallelujah. E tai me sasi ai lau filifilinga pa le tonu ai a ma filifilinga. Ma nai a matanga o le nofoa inga a Eskia. Pai mai o le luai masina o le tausanga. Ai mata atu iai. O masina e wha manatu ai a le porokalame mafuafuanga a le atua i le lato ma whenga iai malona nuku. Ai Eskia. Ua fili Eskia o na tali. Nei ar tamai mamoe fa mai o le mamoe. Nasi le tausanga o le luai tausanga o le nofoa inga a Eskia. Amen. Ea, fa mai tau te tutu i luma o Iova. Te o atu le aso se furu ma le wha le wha le tamai mamoe ma a mata i whai ngā tauranga. Tatou mata lea. O le pāleni o le taimi a tofa le atu. Hallelujah. Langa ea, langa o le winga o le tama lea, o le atua malos.
o le taimi o le filifilinga lea ua tapena ai. Haleluia, pea o nau tāua. Nā moa o lau filifilinga tātou te manuia ai, o le tātou filifilinga fo i whaale tonu. E la sauni atu se o tātou atono o ilana whai ngā malo. Pai fo ta fonga mai sa moa i lea o ia i lau puata mo whai ngā. A o lau filifilinga i lau tofi i lau palota i le wa e man wa e loa mai le atua e manuia ai sa moa. Haleluia. A sasi le tātou filifilinga o i tātou o le au palota o le a wha le tonu fo i la le whai ngā manu. Ai a sao ma le lau filifilinga e ala i lau palota o le a manuia fo i whai ngā manu. Tātou titalo i le atua so niatu whai ngā filifilinga na i o tātou ainga ia awa se whai ngā malo mai le atua e ina se o tātou no. Leanga ua luluina mea uma. Luluina whaambae o mea uma. Luluina maafitanga. Luluina e kalesia. Luluina whai ngā malo. Nā tamata atu po i news ia ai o Amerika. LA. Tautia mea lau atulai mai. Ia ono le filifilinga le lato presteni. E ave e se uma tamata overstay. Ia ai ai fo i e te. O le filifilinga lea la ua whetā wai ai ai. Wa la tusi le lima le filifilinga al president. Amen. O lau filifilinga tātou te manuia. O lau filifilinga te manuia. O ma filifilinga foi ma tau te whale tonu. O le filifilinga e skia. Pa mua Yehova i lana nofo inga. Ele fili eskia e muli i ala lon jamaga. Amen. Aina fili eskia e wha mua Yehova i lana nofo inga. E mua wha lelei le fale o Yehova o le late mafuta ai malona atu. Amen. Le late mata atu. Ai le whai upu le antato whai tawina se i o le whai upu sumarkas. O le whaataatianga mai o le filifilinga ma le tāpena penanga e Esekia. Kwa mai le whai upu le ai. E wha. Wea fo i e ia o le au whai taulanga sa le vi. Ma ua wha poto ina i la tau le malai sa. O le ata ma aia o le filifilinga le tamaloa. Ale tuku. Ave i o i le malai sisai, a uma o na piki mai le mamoe. Una ame le o le mamoe i lo fale. E te hanga ina matausi le lei, lau mamoe. Te o i le aso se fulu malfa. O le paseka e fasi mo. Fasi ai le manu. O le paseka ia yo. Bai le male, fili, ia le au fai taulanga. Ma wha poto ina i oile malai sasai. O le malai sasai le tu isa. O le teri tonunga ma le mauwha Israelu. La tau te wa ai le mamanu o Yehova. Amen. Ma fuanga fo i leo le whaituto ai sae o le Golden Gate. Le na fio pa tupu ma iai Yesu no Yerusalem. Le ua tāpunia le teimi le nei. Mato ato e te tala i le teimi e tū vai ai Yesu ma le au pa ia i lunga le maungibe. E toe ui mai toe ufale mai ai leo Yesu i whaitutoa lea. Ma le au pa ia e ufale i tono Yerusalema. Amen. Pa mai lea, mai lea ave o. Ke ia o le pikinga o le jamai ma moe ave teu le lei. Ma tausi le lei tonu o lo fane. Ale ave lau fai tāuranga. Ave o i le me e fio mai ai le mamawa. Ka mai a fo i e ia o lau fai tāuranga. Lea upe lima. Wai a whapea tu fo i ate i lato. O tau o sale ni.
whaalongo mai e ia tia. Ina whaapaia ia o tau e o tau. Ma ia o tau whaapaia le whale o ioba le atua o tau tama. Ma ia e seina mea leanga ai le malu. O le tamai mā moe, tasi tausanga o le tamai mā moe poa. O le tamai mā moe e le lei ma mātanga o fie. E atoa, e leo se tamai mā moe. O le mai lona winga i le anga. O le tamai mā moe e mamā ma atoa. Lea o lau Yesu ke visu. O ia e mamā. Mamalu ia langi e fili e le atua lana tamai mā moe. O le alo o le atua e sauea. Sauea ta penaina le tongi ola mo oe mo matasa. Ia peisa o whaapopo so alo. E ta te whaasolo atu e. Uta ima le ta whaasoa. Nane mo tarong watua ua. O mana ave le ta ngani ma ta fe au mango ta tu. Wa ai fo ina tu. Tu langa pe le tu po iso. Ia le atala vale o tu po le lolo langa. Ta yo malo. La wa tu ta wa avia i ma ta u so ni tu mango tu le ni fie palo. O palo. Ligoi. Lia no fai palota. Ai on tu fai ai te tele ta. We find our oil na ina. Au le tala ua le mani atu le pokara. Iko me uma. Ia pale ni foi le fale manga. Fale tino. Le tate i fale manga. Ia e tate tala no e upu le tu. Tate no api tu langa. E pe lisho sonia tu foi sio tatu. Io e tatu tita mata. Awan pe ole tatu i tino le filinga tamata i fai. Olau filinga per sa nota e mania. Olau filinga fo i fale to mo. Ma tatu wai bola tatu no fo inga tu sila ia. Na tatu te wai e luma lo le leanga ma le pe fale to sa le stupu le to te e fa pe na ia o le tusi po ia pe o ia tu le la ma sa la vi no pa pa ia wa na pu fo dai lo o le whenga mata e mai le tua ia te o e fi ta vai pe fo na ia no fo inga ale tu me to tata no wani o ski se tu e se ta fi maulo na loto ia tua Amen. Na loto ia tua e mo ia o le tama lo ala ma ye me na i tupu i o le mamalu ma le o al tama ai dona sa no le ki se tama i tama e mau o to ele me wa al mena le fo no fo ia i tam fo tu toina e pe la u fa mau lu mai la loto tu ala la fo ia Amen. ia e pe o tu langa ai lo fo tama lo fa mau lan ia ava i tele tonu lo na tua e matau fo ia e se kia lo na tua a pe fa no ngale i sio na tama o a tama o fa ula le fa i mo se tala fa no fo e ia taita ia ole i ule le me wa te tawana na ta oto i le me o la ia tu langa o ti sa o tu ma mau na tu tama tu tan wel tu wa so se no wa ma e sa ti o tu ai pangale tu le tamas o se kupune o se ki o se me ta mo ele tan wel ma ile tu nga mau tu awa mele i mo tanga ta fa le tu nga pulema ile ta oto se mele ai ta oto il mele tu nga ta oto Pero sa bisa so tu bel tam Ya after so sa o le leia na ngai lo le leia e pa penga o le tupua mi o le ang ile tali es ele ta oto ia i o le me pa tupu le me le i ta bita sa ta oto i tua motor ya vale tu ya ta oto ma vale
Okay, ba ai mai e ba o le nge. Se tupua e ai ona tia a. Ka oto i tonu pe se fai pala. Amen. Ka sia tupu. Le ala wa amata le filifilinga. Ya. Ia, le ala wa ame fo i mal no fuanga e ame iai o le faitoa o i o le malai sai. Wea toi ame ese me le anga i tonu o le maluman. Ia fo i na e ta ua. Tino fa maile le tala noa mai ma le fa ma lo sia paulo i nito. Ale sia e kol nito. So o tino le manu mai o le tua. O tino o le manu e fia ngā koia. E lo o e soa. Al vai nga fo ia ale sa wale fili e le peti. Moni lama sa no. So manu tino. Amen. Sawa fo ele langa lai loa le le fili o i e fio ai le tua dila. A fo le fa vita. Yo mai te le e manu e fai o matou lima. A o matou loto se o matou tama i lo. Ai e fio ai oi. Amen. Ya sawa fili. Ya awane i ngofo e fio le tua i o tatou manu. Ai sawie e fa so e sa ai ma fa leanga ai o ia o le filia ma satani por ti apple e sawa ngoi o tatou man e malonga oi ia makua fa e fasi mo a so ele tamai fasi mo fasi mo amen ia to e fasi o tia ma vai le fa le ko morta. Amen. Alela fa mai. Ma ai me le anga i tono le malu a de ese. Amen. O le ata le o le fa mai na o le man a boe le na ki mai le tama a wale a se ka alona. A wane ia mai se manu ma. Nanga mama ia ile ai mai se manu pa ia. Manu mama. Manu a toa tasi lo na tausanga o le man o le poa fo i le man mo le leide yoi kama le leianga awa nga sala o tatou tama le ala e fa solo mai ai ma ua faia me o le anga i lumo iova lo tatou atua o latou tuua fo i maliliu ese o latou mata se tau mai ai le fai upu le sfon martas awa ua filifilia le nei o watali i awa tau te whaata mala. Amen. I lo le leia e Yehova nunga ia te piki fai le tamao le ainga piki mai le man awa ne i whaata mala i lana piki o lana filifilinga. Amen. Na ngai loa le leia o le manu lea o le la haosi e le taulanga. O lona toto le whaapasi a ngelo le to sai le po. Le lefa bai whaata mala. Amen. A whai u whaata mala i le tausinga o tātou malu. Amen. A vea le leia fiafi e to e sa ai whau. Amen. Banga ai i le tua. Talo i le atua, au maini manatu fau. Tai nai, ia le pui ngā o tātou manu. Nea ngai tau nā whio i oma i o tātou manu. Tātou te ilo ai, le lei malona mātango fie, malona matautia. O le whai upura sumalua, o na tutu ai leo sa le vi, o mā kata le atali i o a mesai mai o elu le atali o asareia o isi o le whanaunga sa kato maui o le whanaunga a merari o kiso le atali o peti ma asareia le atali o ia le enu o lo sa kere soma
Le la tatou mawai atu I le whanau ngā Salivi, whanau a Arona, o le whanau a Levi, o tama ia tō tolu o Merari, o Koato, o Merari, ma Keresoma. Amen. O le whanau a Koato, e whanau a Koato a Maramo le iai ma Arona. O le whanau ngala a Maramo, le iai Mose ma Arona. O le la ta whaio I e whai le manu manu. O le ainga o mea tō le manu manu. O I la tau e whaina I a tū ngā la mepa I tōno le manu manu. O I la tau e bia le tō le manu manu. Aleluia. O tau fo la tau tea ia le huai mea manongi ai leise si o la tau e whaamuina. O a rona. Amen. La tau te o e ba ai a whai ua pu ai o le tūmala tau ngā ko sa titi runga. A ua to ai wai eita mai whai ua le eise sua a utu sua o le ala me. So o mea o mai ala papen na so tapene wa leo yo fo so no me silsili na po o ngadia le alo staulanga ya tausanga ma ya ta foto alo staulanga so le la wa ko ato si ato o le amo o mea na taf o yo mea fale o le ma. Amen. Ele ma fato le wa o ato. La to mea ma no afle na fisa a fai malanga mai le to le fa na wa amaramo le ye Mose malana fa wa Mose ia le faita blanga ma pau al me ma Mose pe a o le temile o ia ma te tu ina ia le nongi ona ade le nongi ya na to te fa muina a wa feita le awali o le fa mai la to ta pe Mose ma Arona e fio ma ia tu ina ma fuai ona fa le to nunga me danga o fio oso o fa mume manongi fio oso o e sui le falawa ia oso o fa mu ia mo meo tunga la me a o le la toa mata fa yoi a o ina ta pena o le asile fa le fitafa o la tola to te amuina. Amen. O le fa naua a Merari e tusa ma le fa to nonga ioba ia Mose e fe ngai la to ma pa o pui pui e fe ngai foi la to ia pusa o lau papa e fai ai le pa ma lau papa e fai ai e fa tu wai le fa le fitafa o le la to le fa yoi a o lo na tu to la wapile no te so mai lola ia le o le fa na u le Merari fa tu uma pa o le toa o le fa le fitafa. Amen. Ia to e fa mawina ia lau papa o le fa le fitafa. Aleluia. A o foi la ina a bele a o malanga le no o la to foi ai va ia ma moina lau papa o le fa le fitafa. Fa na soma. E fe ngai la to ma pui po ie. Na ngai ai o le pa e ai foi ie ufi ai le matma o le fa le fitafa. So le ai le u fa tu langa e skia. Le porca la me uma na fai e Mose. Le la ma atu e sekia. So ale fa la o Salivi na pitola avi. Le ua fa ata le porca la me. E lima ta ita inai le au Salivi. Aleluia.
Pa mai lor fai upu le sfuru ono. E te mata i fai upu sfuru dua ngai. E o fai upu suma lima. I le oke nai singa e le tamaloa o le whaatatianga. Tamata fai upu suma le ono. Fai mai tau au mai i le lotoa o le fale o Iova. O mea leanga umana la loa i le malu o Iova. O i leanga nanga na pauia o tangata e o i tono o le malu. E leo i ai whana ua yuta, nanga o i le si o le tuainga. Ngā whana ua yuta ma le whana ua peni a mina. Ma le whana ua sa le di, lea lai i tuto. Nga tau lia foi o eski o le tupo yuta. Ai ese le tupo o ai foi a Israel. Amen. Lea lai iai le whaatonunga ne. Nanga whaafetai, o le iai le au sale vipo le au whaitauranga. Ka mai lea, o na talia lea e sale vi, ma ave i fafo i lea lia o ke karono. O lea lia lea o ke karono. O le vā toa, o le pā salema, ma i le maunga o libe. Ka mai le ione mua fe o isfurumanu fe mua. Ua feta lai atu ia i ona mali watu leo i ma ona soo i le tasi i tu o le alia o ke tarono. Ua iai le whanua ua lato iai ma ona so. Lea le whanua. O le whanua lai ke se mani o le whanua o live masani na o iai e tano ai. Ka mai le tani enu e vanu fe pesung marfa. Ona whapea mai lea o ia i atia. Se ia atoa afi matai au e lua afi. Ma le tonu o se lau ona whapa ia ina ai lea o le marpa. Afe se lau ono se fulu. O lo tala noa i le tonu ma le afa tausanga. Amen. Ma taunia o le teimi lea. O le teimi o pōpua ngā. O le ainga o Iakopo. A la tātou leo o tele iai. Nanga e tele foi lea malolota o a le māneia ia. Amen. Le tātou te iai le teimi le nei foi lea. O le teimi le ale i o le teimi o pōpua ngā. A le tā pēnā tuai ma teu wailo manu. A le tūwha uma lea tua o le tātou wō lea. Ya e whaitalia la banga le la ho la no e fia ngai ai malipan pe ai aso atu. Hallelujah. Pa mai le fai upo e lusfuru se yo le fai upo e lufu fa. Ye pe isa fa so ngai le fai upo le sfuru ono ngai le fai upo suma riva. Le mana ia le vau la le lau mama o ngai. Alo te so vai mai vai. Ama ni fulano. Pe ya ta mata fo mo wa ai tu. Ia vai no. Ya e chame fo inale tu ma tu langa o malore tu mo na fa se ma. Ya wa ata wa e fu tu langa. I fenga ski o vai no mai. La wa structure le ia. Ile so porta pula ali si. Pe o lisi mena i au sopo pune lisi tamati. I tūla mal mea e patino i lisi ainga. E patino i lisi tamata uma vai nai. Ia ua eo whai ngā male ua le tatu te iei. A voi o fiau lisi tamata wosa tūla ngā pune tau. Mana o e whai ia le mea le e pe o tūla ngā nai pune sau no iwa. Nau mani ma vai ngā nai pune iwa ta. Amen. No whalo. Pi ali. Pamai fai kone sofitu. O le aso mua o le masina mua na lato a matai na whapa iaina. O le aso vanu foi o le masina ua lato wo oi le whapa ulonga o le fale o Iova. Amen. Mataunia piki le manu le aso sfuru. O na wha le tono le ainga i aso e wha.
Amen. Aso se fulu faloa, fasil paseka. Aso se fulu lima, o ese loa ma ikupito. Ile temi le temi, tenga ngatuai o ile apo. I o ile soto. Mataulia su fa su lima su ruono. Ile tau ma le por kalame le tu ile temi. Wai o ile sani ula ula. Hallelujah. Nanga e tauana toe ha e ifole sabalinga Israelu o la sufitu o apipa alia. Ale la tato mata tu ile aso se fulu maleono. Pe mai o le aso se fulu maleono o le masina mua na faa uma pa ia inga. Ua faa mamafaina ila e matoule oi pa umai mataulia la. O le whapa ia ina o le nuu o le soto. E tau nuu o le nuu le afiafi o le aso suru ono, o le po. Se furu wha, se furu lima, furu ono, wai tau mai o le suru wha, le suru lima o tas, suru lima le suru ono o lua aso. Amen. E ta tana e aso, wai a o. Ia ina le tonu po tonu wao ia Yesu ele fianga inga fo. Praise the Lord. Na toe tu mai o ia ile aston. Alela tatu e vavai na whaapa ia ina ai le no. O le ata lea nga ia Israelu le sami. Ula. O le ulua i papatisonga lea o le no. Na taulia o le papatisonga o lo tala noa i le tunga maubai. O le ata o le wha, o le ata o le wha mamaina. O le ponga o le mafuanga foi le tali tonu mai tuspa ia. Le anga na papatiso Yesu. O le tunga mawai. O le ata foi le o tatou. O le tatou wo le papatisonga o le patofu. Ina ia. Tanumia i tatou le mai. Ina ia tātou tūla i mai o le tangata fōu. Ua whaapa ia ina, ma wha mamaina o ia malona malo. Amen. Tātou mai lola ia whai ue, lua se furu anga i whai upa lufu wha. Whai mai whai upa lua se furu e o whai upa lufu wha. Ona tūla i le tae o lava o le tupo e skia. Mana wha poto ina li o le ai. Ma lātou wo ai le whale o Iowa. Wa lātou au mai fo i povi e fitu. Ma māmo e po e fitu. Ma tamai māmo e fitu. Ma oti po e fitu. E whai matau langa mo le anga sala. Amen. O le ale taimi lena o si ele tau langa o le anga sala i oi. O le aso se fulu ma le wha. E fasi ai le tamai ma moe. Ia wha mamaina ai le angsala. Ma fuanga le na vi foi le toto ma bali i pou. Ina ia sopo ia le angelu o le tosa. Ua so sopo ai le atua. Amen. O le wha malinga o Yesu Keriso. E mama ngalo ai tau. Asa ua le fili. Tau ma fai foi whao ngao tātou toto soa. Amen. Ea, tau langa ia. Nanga ele whai na tātou o si tau langa. Io tātou toto sei tūlo. E sau le fili, whao ngā le toto tangata. E o si ai tau langa ia. Amen. Nā le toto a Yesu Keriso na wha malingina. Mana tō foi nā le toto a le manu na wha ngā li whea ngai ngā tuai. O le ata ina ia, nā anō fufi o le angasala. Ai le mawhai o na ABC nā i le angasala. Ai maliu mai Yesu Keriso le whea ngai ngā fau. O lona toto na wha malingina. Ina ia, wha mamina i tā ua. Ai toi ABC nā tā angasala. Ina ua tā talitonu, ma whaatua ia Yesu Keriso, malana ngā luenga. Le tā te baba i atu i povi e fitu, povi poa e fitu.
Mamo e po ai fitu. Tamai mamo e po ai fitu. Oti po ai fitu. Vai o le po a lea mai iso an. A piti le manu. O le mamo. O le manu. O le mamo e po. Le piti i manu. Amen. O lea. Po vi po a. Mamo e po a. Oti po a. Tamai mamo e po a. E fitu. Tamaia e fai ai le tauranga o le angasala. Mafuanga le ana. Mataunia o oil paseka. It's only a shadow. The reality. O le mele ngā fio mai e Yesu I whenga fō. Aisea, o lona toto o le numela fitu. O lona tana noa I le ato atoa. O le numela fitu, o lona tana noa I le completed salvation of Christ. E leo se pae o se whaolatanga. O le whaolatanga por salvation ua ato atoa mo ai. Mo oe ngāu le tangata. Amen. Lea la ua wa I atu iai. Ngā leni o le taimia le atua. Hallelujah. Paitau na. Isa wa poposo an. Amen. Ngai lawa. Ni no le tau ni pe. Pe na sau no. Mai le toto tua I tamata e ola. Ya me foi fa. Male tau. Na tu wa I tu la pa na sale. Mai fili tu la ngam va ngale. Tele tala ia e o le fio ia fa ton folawa le tatu bola ya po ima fa to ni tatu le fa mama ina I ma fa se me folele se me na fai se me wale malu molean ai de ai ele o fin na le tua na mai na mai to le ola fai na tatu bola ia fa mai nei le tatu bola ma to Yesu tong yo le ni tatu pe le sau no ya le fo nga lu e ma ja po mai ma tua ma tau ma fai mai lava fa to I la lo tanga te inga o ine I mo ma sau fa ma no ma le la ai le au ni no fo ia tanga winga na la u so ni ta ma o tatu wa ba I tatu nga yo le la ni me fini ele o tama nga yo mai ele o mai mai fini fa ta la le ia o fini le sistema I sau fo sa wa me to ni uma matematika mtingao na lotu ino ura ya tuya ole wala tata ma Yesu ino wa mai tangata uma ya Yesu lo me tatu falo tatu poto la so tula Bi ele praise the Lord. After I mo le fasoa. Hallelujah. Pa mai le tato fai taule fai upo e lo fuli ma fai poto se fu. Le ese al fai ngata le so mai so. Ua tofia foi sale bi le fale o yoba. Ma sufalo. Mana peli, ma kitara. E tu se polo inga vita. Amen. Makato le tangata ba ai le tupu na tano le perfecta. Awasa fa per polo inga yoba yana perfecta. Denga amata mai le fadon patonunga le ayo. Yoba ya tabita. O le taimina ave ese ai la awa yoba mai o le fale o peta e toma. Amen. Na fao ngā ai mea fai ai. O I na amata le talitonunga po le awa onga o le praise worship. O fua o tātou lau mutu. Me te ele o tātou loto. Tātou te bibi I ai ma whaanene ina o le tātou atua. O le bi inga lewa mai I. Amen. Mapena uma le aminga le avese ina o le ato la ausai o le fale o e toma. Ina ua uma masina e tonu.
Na uma lo masina tolu pole atanga o le taimi o le fale tawhai. O le la amai fale le atola au le fale tawhai o tawita. Ai tangi mai ai o le pu. Haleluya. Le lai o le taimi o le bi inga le la. Ele uma me bai lenga osi le taulanga imanu. Amen. Ona o le pikinga o le manu. Ale o mai ili fai upo e lufu lima ngai fai upo e lufu bal. O le taimi inga. Fa mai lea fa tonu e tamita. O le fa tonunga a tamita le praise and worship po le tapo. Ele anga le e matau lia foi o le tangata le nga sau ave meia ave o i whaikala. Nusi whelo le anga o lana matafa i o i le sa whai numa o le nofo ali i inga. Tai wha i inga o le atua. E tuli e sa waaru uma ma me o pai ai lona bi inga i stone o wha pap. Sa tai ai fo. Amen. Dia fono tau tino no lo le ia le musu ngale nga pa ia ia tuli. Tu lo benga sa weta po ai ai lo. Hallelujah. Le la o mai le tai ni. Koe, te so suani i ai kato. Noi moli mau le perfecta o nā tano. I taimi o tānita. Le lai wha manatu e se kia. Le taimi o le tāpua inga. Amen. Taimi o le vi inga i le atua. Leanga ea. Leanga o le mele ofu wai le atua o lau vi inga ma le tātou vinga. Amen. Haftai nisi o tāpua inga so. Sa le masani ai le skulu bros skulu te sanga sa ai langa sa ta ola mai e fona. Le fai te tenga le ia te tanto tonu le nganga pai. Amen. Langa o le la a tau le foi o le kala fa solo pitol. O le vi inga sai o le sia kale sia. Le foi o le la toa o matus pai. Le sa fai le na fio ma ya no pa ia fa uia ya America e te ena le auto ina na lainga se e mai lola ia le a matal tel tonunga le a tel tonunga o le te mina fio ma ia le ngang pa ia. Amen. O mai le o le kalesi ale le mai ili fenga nga tuai wa toe fa manatu le polo inga tamita ya Israel. Olea, ola nabi inga, pala na tapo inga. Ona tutu lea o salibi, mala au pese a tamita. Ole au fai taulanga foi wa iaipu. Wa fai atu foi e sikia ia fai le taulanga mu le fata fai taulanga. Ole itu la wa amata fai o le taulanga mu. Wa amatai foi wa amatai ona pese ya yoba pu mala au pese na saunia e tabita le tupo Israel mai ona ifo leo le fa poto wa pese le la au te ma waili pu le au ili pu sa fai bea ia mea uma ina se ia uma le taulanga mu. Peta e toma. Na mua mai au. Le tai mai fu ele tamo asafo. Katoles. Ali wingo le tal. Mai lo le tu le atola au i le fale o tabita. Ile mea ta ole Kent. Ole fale fita fai. Ele pei ole fale fita fai o Mose. Ele ai se fata fai tablanga i le fale fita fai o tabita. Ele ai foi se me fa mu wai me manong. Amen. Ai pauan mele ta oto i ole atola awe yoma. E ken mele fa ta po i vi ai yoma. Le tala no mai i fa upule o la au pese o kitara o na teli o pu
e fai iai le tapo inga Davita ma le nuu ia i le atola au le langa e fio mai iai opa. E le ia sia i mi taulanga mu le fale whai o Davita. O le taimi lea, o lai o sailo, uma sailo au mai i Heperona, le fale whai o wai. No mose, o lai iai lea, fata whai taulanga. O lai iai ia tō tonga o le whale whai i le mea paia. A le mea silo ia, la ngao ngao. A le ta tia i le whale o Iowa. Te loe whapena umare man. E fio ai li oba. Ma fuanga leo le tatu tino le man. Amen. E o ngā tutonu wai lau tāpua inga i a Iowa. Nā ngai tasi al no foi lo roto mo tatu. A le sa whai ai la le nganga paia. Lono wingara e ese la tangata whai ai. Amen. E isa wha popo so alo. Manei. Ia le tua. Leu tai i whai ue. Ia peo ne tala. Manea lau. Pasoa urale. Alo mo le tapena. Mana ia le talo mo. Ma oti ia o mai. Le tala tau. A ua tubo wa wa ia tutu. Umai. Tau i o le inga ua. E le whape fo ia na ave nunu ina le. Ia tu la ua le tu sustain. Amen. Ini ada wina. Na tua sa mo ma. O no fo tu no fa pe te ko no noa. Ti no no fa ma. E pe pese ala langa. Lili pu me fe fai. A tu no foi la o tu no tonwana e frente tu fa ki ni vai ma. No leta tu ti no mo fio mane tu. Ina fio mo tu po tu wa leta e ina tatu awale me e te nei tu pa di vima fa pale ai lo na tu si fa na e lo tu o ia lo si na lo fa ia ti fa pena fo le te tatu e me tatu to i tu ia lo fo le tu tu fa te langa i tu tatu te o si te langa i tu tatu vima ai se lo tu tatu te se foi i tu Luna vi ina ia fa mo ni pele vi mo Amen. e pe foi le ko mele na o ia tu ina ia tatu o tatu te o tu e pe foi on fil malo ina ia tatu tu tala ila na upu mo mau la upu na fio pe foi no fai no no e fala perfetto lei fa pe lei upu le tu fai no no ia oni o tu pe o to o ubi le o ona fatino ma la ma to tala le upo le tu mo yo le upo le tu sistema tatu te via ile tu tatu foi ki inga ile tu le foi tatu Praise the Lord. Love sa le leia. Ola vi inga me tatu vi inga fa ne i nai lo tatu tua. Ale mana ia le fa chatia ngai cha Ezekia. Amen. Fa mai fa upu le lufu iwa ngai fa upu Josefu. Wa uma ona fai o le taulanga mu. Ona tōturi ai leo le tupu. Wa tangata uma sa whatasi mai ia. Malato wifo. Amen. Sa mua o ile te ifo ye. Ia foi tangata o whaia foi la tau tupu. Ia mata wifo iai. O le tupu Ezekia. O le chai o le mau. Amen. E whamai na tōturi maifo. Ifo i onua o le o mea uma. Ifo i le atua o Isara. Ifo i le atua e whaamai ai Samoa. Amen. Au whape i mai o e mau le nei e fiatu. Wai le atua le tātou te e. Ifo ia. Wai le tātou tua ia. Amen. Ka mai pauloi na ua o mai a te no pifo lumor tau falsa.
Ola se mata te tele o fa upunga la iai ole tua e le iloa. Amen. Ale la fa ia tu ia te oto ole tau te tani ai tua leo te au na iai mo wifo iai. Ole tua sila ole tua e fa fonga I lau alanga ma le tatu alanga. Ole tua e fio ese mai lona no fa ali I pe avivi mo fa ne e la na fa la ole tala le al tusi e fa ali. Amen. Ole tangata ole atua e tu mai pe atato wifo ia te ia. Hallelujah. Pe lao na tato mata iai. Ana ia le tu. E loa vivi ia yoba no natu. E le peta ia ia na fai ngā malo. E loa foto tuli mai fo. Rai. Mamawa. Ia au si foi te. Tato wo foi fo talo tato tau le ifo. Ti ngau tato tuli ato ate. Hallelujah. E toi whapangu ia i tato. Amen. Tawana tato wifo le tato watu. Amen. Wa foi eskia tupu mali I salivi. Ia vivi ia Yehova I upo tavita. Ma asafo le tangata ba ai. Ua vivi ia tu ma le fia. Ma ua lato puno no maifo. O le vi inga ma le whane tanga I atua. O asafo le tau o le tangata le tai pese le a tavita. O ia fo ia na tai ia le vi inga ma pese ngai no ua ave ese no o mai o le fale o peta e tome mo moli mai le fale le ato la au fale tapa I o tavita. Ai fai tau fo I salamo. E ai salamo na tusia le tangata le o asafo. Amen. E ai fo I salamo na tusia le whanau o koru. Ia foi salamo na tusia e kato. Amen. Ia foi salamo na tusia e Solomon. A tele ao salamo na tusia e ta. Me vai o tangata e pese I lana kitara. Amen. E o fale lo le anga ia saulo. A milo ta vita la tu pese. Amen. E la tu e pese sola ai le anga ia saulo. Amen. Ia. Toi fang fo ia I tatou le au pese I tono manu as au fai faili tono ba ia faili tono manu misi ale tatou fo tapo inga. Amen. Mai ni pese e atu ia nganga ai lo fai leanga le fa mai na pese lo ta vita sola le nganga le. Ai isi mi tatou ke pese ia atu. Ia le o fa manatua ma le toi fa. Amen. Ale nga pepese tuli puno no maifo Yehova. Hallelujah. Pa mai ler fa upule lus pun maleiba. Fa upoi tulu tu foi esquiar tupo isi. Ia bibi ia Yehova I upo tavita. Ma asafo le tangata. Wa upo tavita. Na tu si salam Nanga bibi inga o fa manu fa ne o upo pese o fa ne enga ia la pese I lole le nu o le tua e fa fo ia I le latu ni inga I le latu tua fa ia tu leo eskia o fa pe at o le nei o to fia o to e o to mo pa lata maia ma o mai langa mataulanga fa tai I le fale o yo. Ona au mai ai lea ele fa pot tonga o taulanga fa tai. Au mai o taulanga mu I lato uma na manatu I ai o lato. Ma nei o le fai o la tatu taulanga I loto malia. Amen. Le loto wa malia ia Yehova. Le loto wa fia ia Yehova. O le loto ua manu fa manu ia Yehova. O
le fata otol o le salamu le ta vita il muspul malto mo yo pa lo leo mamoe o le malia o le loto ta vita i le ta inga yo na leo mamoe nga pese ai lo nga ngai amen o le ata le o le pese ta vita ya yoba o Yehova o lo leo mamoe o Haleluya. Pamailan fai upo he tausu malelua ia tau tasi o fai upo tausu pamai o tausa nga tausu maletasi o turua lera watu se yo o le fai tau o taulanga muna au mai e fa potu tonga o pobi e fitunga o mamo e po e tasi le se lau o tamai mamo e lua se lau o mea uma ia sa faita langa muwai ia yoba. Mai o mea sa faasaina o pobi e ono se lau o mamo e tolu se lau. A ua to e titi le au faita langa. A ua le mawhai o na sai e se ina le pa ua man o tau langa mu uma. Panga fesoani ai lea o la uso sa ia te ila tau. Ina ia se ia uma le tofia ina se ia uma foi ona whapa ia ina o isi o lau whaitau langa a wā ua sili o na tō loto na tō te whapa ia ina ilo le au whaitau langa langa ngā le whanau a rona e a maramo na tō te whaia le tau langa ai no vai fa na wa oiling of the man a ko ato ma merami wal fa na wala sarbi ar fa na to e amaram o ila to nga fa ya ta lang o sia ta lang ele fa ya ele fa na wa ke soma mal fa na wa merami alela wa mama yatu whanonga ia whanonga me rauri mal whanonga irisoma wa tele taurang to a ti lau whai taurang amen o na lato wole so ile o tuni ese te oe o te ngia ya lavar tulang ai na o fe soani danga te ele o la tau na tofia yoba e osi taurang. Te taurang. Wa iai la tau pito la au. Amen. Wa vai nga umatuloa a rona so mai malana ateli o kirsoma. Le la fa solo mai al whanau ngā au. Amen. La ngor tofi na abe iai ele tu ele usani. Le la so ni iai mana iai o ngā nuenga I tohu. Ngalo e fantasy. Amen. O le tu fantasy male au ngale so soni lana pito la al. Po lana nga. Na to wala fai. O le ato fo I tanto wala fai ngan. Amen. Na to wo so soni ile au fai ta langa. Bale la to ngan. No wingo lato ngal winga safa o sa ina se tu ro pa o man na ave leo manu le au sale bi o le au fai taulanga o le au taulanga lato te pa tau wina le taulanga le taulanga amen ku ni se o tai u tanto atu tu ile tu langa le fai fi au a wole no la fai fi au po fe me la taso ana dira monio amen tunga le fai ngā wenga o I tātou wale au sosoan. Ma na ia I o le tala le mai wha manatu ai a te tātou. Awa o si tonu o loto sa le bi. La tau te wha pa ia ina I la tau I lo le au fai tātou. Amen. Ma na ia I o le tātou o tangata o wha pa ia ina. E fi sosoan I ngā wenga.
ai le o le eva o tāua. Ia fo le taimi ai tāua i o le whapa ia ina o i tātou. Amen. E fisoasoa ni ai le ngāluenga. Ua tele fo i le taulanga mū. Ma le ngā o taulanga whaafitai. Ma taulanga i mea inu mo taulanga mū taitasi. Ua whaapeo na sauni o le ngāluenga o le whale o Iova. Ma mai ua fia e se ki a toa ma le nuu uma. Ina ua saunia le nuu ele tua a wasa whaafua sei o na whai o le neita. Ma neia i o le wha mua o le mea te tau na mua i a io. Una ngalue mai leo Iova. E fiso i a tātou. Ale wha mai ua whaatupuina le fia ma ua saunia le nuu e ai. Ele. Hallelujah. Ia pensa o whapopo so alo. Ia wha umai lole o le tā. Ia. Ia fia le loto le ona. Io e. Tu fatasi loto tangata mga lu fatasi. Ia. Le fa pe fole o le yo na venga le ta. O le na venga na foi o le na venga au. O le na venga fa tu. Wa tu fatu o tu fati o le ta. Mai le loto i tangata e loto le tangata. Ni sto so ni man fa ia o ko mani. Mo le fia le o na le. Ya tele nei fia. No, Mama ingat baca. Bapak ngadain nggak wow naik ke oh no sa ini vai au tu fa no ono mo yo tama ya mga tuwali na ka bakit ko inay Malaysia la wow ngai kai no fa no ame fatas no to nan ka au nei fa pe o mela de fa o mela fa tu o mela ya ko na no go fatas ya na ba aire ta lu fantasia le uma mo le Famai ua fia e te kia. Hallelujah. Atoa ma le nuu uma ina ua saunia e le atua le nuu. Amen. Mana ia o se kalesia po se mafutanga. Ai saunia i oba loto o le mafutanga e ngā lulu e fia ai malana au. Amen. Hallelujah. Ia au aini i mai le whawhiangai ngā asoa. Hallelujah. Amen. Amen. Ia. Ua stou koe ngi sia. Ele le ia le ngungu. Ia ngungu no te mai fo. Ia sa mo le tatou lau. Ai leo le tupu le neia fiafi. Hallelujah. Tapena ai oe, tapena ai maua. Toi se sa ai le fao ma ai atu. Iai me tau na ane ese. So ia foi na whatonuina e skia. I leo whai taulanga ma le sa le di. Ai ai ni mea leanga i stono le manu manu. Ane ese. E wani a mea leanga sala e whaima. E whaima pā pupuni. O le vā o i tātou ma le atua. Ai, tangoa oe ave ese. Amen. A fo ile ana whātonu o le ile au whaitau la o la atou le pito la au o tutonu o le māru manu. Ele iai le tupu o pei o nesi tupu ngā alu kokongu pila ulanga ai tango whaamu mea manongi. Ia le ai no. Ai whaafitai le tupu skia. Ngai loa le lei e skia. Lana me ngata mai ai la puge. O lo iai ala u whaitaulanga i le lato le pito la au ma le lato ngālu e na whai. Pale mea o le whasino o whatonu. Hallelujah. Ai maa nei o le ngālu e whatas o le au whai ngālu. Ia, sa moa le a o a whai ai e fo se leo o le tau tamali i lau whafonga anga. Ia, manu lau tia al portalamu. Awani whano oe, awani whano i tātou. Ai a tātou maua le ola e whanga. E upu nei e whiawhi e whaima. No tau i a te oe, no ti a te i mā ua.
para palau ta malu wa tau ona fa mamaina titia ili pufa oma e bala au mai ai le tua le tatu wole wala wa tatu ke fiu e fai le la ele male pe la ai male pe ai tau ei na to fa te tele lava nga pa ia ilo ngalue mai le nei fiafi ala au le ia ilo upu ya o si toi fangwa toi fa malatu ya te matou wa lava le tatu wa fenga yai le matou au nanga ya te wa lata lo toi fi do mai fa muia so matou tunu o so foi matou fa fene ma au bauna wa tuo lo mafuta mai lungo le nei au nanga matou talo e yai au fa ya I fainga malo no le nei po no foi o matou ia tua la leonga ma la pui ha ta ia foi o matou mola le malama tai ao matou ia ala ia fa monia o le vi inga tu maule ia lo matou mangalo so mapali so ai fa monia mai ate matou no o Isu amene amene to e fa foi matou fa talo fatu to e fa taiatu ia I tātou sponsors whawhte tele lava le tau pito la au talo le CEO por sunga le whawhengainga ia matua whamu ia atu le atua ia e tusa ma le tau mau tau pisinis ia ua lava le tau singa o tātou mainga ia fo wende tua ia mai ua nei wai tusai ma le hanga ele kloi tieno la la ai le tu ya mate fa to fu atu sa ho mon wi le nei fia to fa so Talofalava, Shalom. It is with great joy that we invite you to join the Global Kingdom TV channel's first ever trip to God's Holy Land, the land of miracles, the land of Israel, the land of the Bible. You get to walk in the footsteps of Jesus. You get to see firsthand the cities, the places he performed many miracles. You can take a boat ride on the Sea of Galilee, see the surrounded towns and cities that the Gospels write about. You get to see the places that the Old Testament talks about, the places where King David hid from King Saul. You will see the Dead Sea, the lowest place on earth. You get to visit Jerusalem, the eternal capital of Israel. See where Jesus taught the scriptures from the temple. You get to pray at the Western Wall, a remaining of the temple. You will get to see where Jesus was once buried and realize he's no longer here because he has risen and he is alive and he's soon coming back for you and I. The journey to Israel will affirm your faith in him. It will confirm the teachings that we read about in the Bible. It will give you a deeper understanding of the Bible. It will help us in our journey of faith here on earth. And I encourage you, take this journey. It will change your life. It changed mine. God bless. Shalom, shalom. Talofa Samoa na tunu pele. Ia fa talofa antu ne fiafi ngo sua la ulu. Le fo mo tamo sa longa I fo. Fanga ia palauri. Ia ile te sanga e tasi le lua afe su fitu. Malese lua afe su valu. Ia sa ia isa no malanga tua I sa elu. Samoa na tunu pele o te faaftaile atua o na vano le lei. Ia tonu fo. Lo ia te oese la ngona fa pena na e fia alu pa ia pro no le tua ia ele se taimi o e talo fo ile tua mo se taimi io le mi le le lo afe lo lima lo fa pena na ia fa mo le tatu malanga ia fa te fia malanga mai lo ainga pa ia se no o te fia ia se la ngona sa luitawina lo tangata ino tu mo va ai le mongo olive ia lo ia il perfetanga le tua le malile fio fa lua mai o Yesu Kristo ile la lorangi nei mai ole a fio mai o ia ma tu vai on ao le mongo olive e fa fia ngai ma le malu fo ile Samoa
a e fia I loa tiri nei lava a mea matango fia na whaia le atua na tutupu mai o le atutupu foi. Ia, loa noa le leile tātou te malanga atu ai. Ia Israelu, awane ingalo ia te oe whamlianga le atua, ia o lo ta tia I o ta lima, ia o ta ua la valo ia I fuafuanga whafsotai, purenga le tātou Global Kingdom TV, ia mapuki e loso o vanoa, awane ingalo o se fianga tele fo ilo nei tangata, o na ele tasi se saito lo va pena, o na tala no matus pa ia o tausanga umalawa e aloi malanga, lo whailoa mai e au la tau o le whapena, archaeologists, o na maua le vaenga ma le vaenga, o le mea la si fia ile nganga, ma mi sia I lupa ia. Samoa, ta pena le lua afe lua lima, o ina te lo polo to e tūl maunga olive, ia e fio mai lo mai Yesu, kusanga, ia lo fungia le tua, whaman, ia fuafuanga ma plan, mai le nei taimi se ia o atu il wha moe moe, ona o Yesu, God bless you. Five time. Hello, Talofa Lava, Pulavinaka, and Shalom. My name is Deborah Tuimbao, and I had the honor of visiting Israel twice, in 2018 and 2019. The experience really changed me. It was an experience of a lifetime. It was transformative. It was eye-opening. It was such a great time. I had encounters with the Lord that really changed me, that healed me, that I did not expect. It's one of those experiences that you have to go for yourself, to experience for yourself. So if you are planning or thinking about visiting the land, I encourage you to do so. Go ahead, invest in a trip and go receive your portion. God bless. Ya, salom, Talofa Lava, wa paanga tato Global TV so se tolera lang. Ia ole o sia Paulo Poutoa futi pali ile le ngoa. Ia ole lua fesulfa na o malanga isala elu. Ia e se tau so ole atua. Ia o se mesa famoni na ia ole te la mea le lei uma ai o se o le mango filua ingale na tatalo ai Yesu Keriso ai tu mai ia dia ma mo se desi tu ngango la ngonga ai se va ngango la ngonga ile nganga pa yo le tu ia awalo fa singo manga fo ima ile o mai male pa ngai ngele tu nganga luenga ai o lo sila mai mo mai tu la ia o te le sa un le simalanga le tato Global TV ta sang fo ia fio mai tala mai au ta wa yo lo so te o le tua fa yo lo talo le tua ai ma na ia fo o te soli fo I au le tua sa fe malanga lo ia te te ne mo finish fa mo ia fio mai tala mai au fa fo Yesu Keriso amen. Talofa Lava and Shalom. My name is Shivani Sharma and I led the Salmon Delegates for Israel 2022 and 2023. And both groups went to Israel for the Feast of Tabernacles, which was around September and October of both of the years 2022 and 2023. And I just wanted to come and share some encouragement and some quick encouragements for those who want to go to Israel this year. Israel is the Holy Land. It is the center of where our faith is as Christians. And I want to encourage you that if God has called you to go, to please take that step of faith and do join the group that is going this year with Pastor Michaele. And I want to assure you that going to Israel is a trip of faith. You may not have all the money in the bank, but if God has called you, I believe that the Lord will open the door and make the way for you to go and receive whatever He has for you in Israel. And I'll just share that being in Jerusalem, the city of our faith, the city where the center of where everything happened in the Bible, it's an amazing experience, and there's nothing quite like it. And I can say going to Jerusalem twice, 2 years in a row, it did have an impact on me, and I encountered God in a new and fresh way.
in Jerusalem. And I also want to let you know, one of my favorite places in Israel to go is the Sea of Galilee. And we know from scripture that the Sea of Galilee was where Jesus did many miracles and ministered during his time here on earth. And it's one of the most peaceful and beautiful places. So I do encourage you, if you do get the chance to go and see the Sea of Galilee, where the Bible comes to life. So if you want to have a fresh encounter, even with the word, when you read the word, it is so different when you've gone and seen those places where Jesus walked, where Jesus ministered, and even the places where our Lord died and rose again. So that's my encouragement for all. If you want to go to Israel, I believe this is one of those opportunities for you. So please take a step of faith and get ready for the portion that God has for you. In Jesus' name. Ya, fatalo fatu pa ia malu Samoa. Ya olo wingoa o Ioelu maninoa. Ile tausanga e lua afes fuluvalu. Ia o tausanga le na tatala i ele li isa vanoa o te malanga atua Israelu. Ia o se na fatu puina lava le fia ma le oli. Ona talitonu ese fole faitau le afia o ngā le atua. Ia ese fole vainga ina ualu ma vai matula u ele. Ia tele lava ni luitau na o mai. Ia ai pei lava o le na o vai ai le vai tafe o Yoritana. Ia o le vai lea sa baptiso ina ai Yesu. Ia o lea sa whaatino ai la mātou baptisonga. Tō tele i mātou 50 fa i mātou sa whai en mātou baptisonga i sunga foi whawhenga inga peo na mātou iai. Ia la ngona lava le mamalu o le atua sa whai foi le viinga, ma whai pesenga, ma whai le tautalonga. Ia ona o le anganga whaaftai i le atua, le iawa noa tala mai e le atua. Ia a whai o iaise mo i mitinga, ia te oe te fia malanga le nupa ia. Ia o lo wawa noa le lei lea. Lea ua saunia le Global Kingdom TV. Ia le awa noa. Ia e whai malanga atuai. O no le suafo Yesu. Amen. Talo falava. O lo wingoa o e seta wapsuanga whaumui. Whaftai le atua mo le nei awa noa ua o maua e mawhai ai ona o whaasoa atu i atu oe. Pe a whai o ia te oe se langona e te fia asia le no upa ia o le atua. Le nei a fiafio te fia whaasoa ia te oe. O se filifilinga tonu, ma le ami o tonu. Ilo wo o atu iai, o le a e iloa ai, pei ona o wo o iai, e te langona le iai o le atua i mea uma. Lea na o whaapea i fo ai lo uloto, le i tioa a moli mau le a fionga pa ia le atua, na o si fea ngainga ma le nuu o Israel. Pa ai i ai le manuia i so se mea, lau ele o la autoto o mea uma, manuia ia o le atua o lo talia Israel. A whaila o ia te oe se nau ta inga e te fiasia, e maua lo wa noa, tātou te toe malanga whaatasi ai ma oe, pe a whai e te fia malanga, e le nei malanga o lo o tāpena nei, ia ona o le suafo Yesu, amene, ma amene.